Anŭn mông anai mơi bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla khăp ing mơi mơdah hăng tơlơi ruă ruê, tơ ayŏng adơi kơmơi hăng tơlơi tlaih čun. Anŭn kâo kiăng tơña ih, giải đáp thắc mắc kơ ană ƀuôn sang ta hrơi tơm brơi kơ anai. Jing iâu abih bang mă mơ̆ng Krông Pa truh kơ plơi Ku, lĕ truh kơ plơi huyện Ia Grai, truh kơ anih huyện Đức Cơ. Iâu abih yơh, pơƀut sa hrơi tơm brơi. Hmâo tui kơ plơi Ksing anŭn lĕ ñu hmâo ĭt hlăm ăt truh pơ anai ñu hmâo 30 čô. Ñu iâu giấy mời anŭn, giấy mời anŭn, giấy mời tụ tập, ñu iâu những người đối tượng. Yua anŭn ta ƀuh kơ tơlơi ta tŏ mơ̆ng Phạm Minh Chính hăng sơkai Tô Lâm anai ñu glaĭ mơ̆ng anŭn yơh, ñu iâu pơƀut ană ƀuôn sang, yua hơget lĕ, ñu kiăng pơƀut ană ƀuôn sang, ta ƀing Yuan ñu ƀu iâu ôh. Ñu iâu kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dega, tui ih ƀuh tơlơi anai, yua hơget ñu huĭ ñu rŭng lĕ. Snăn kâo kơnơ̆ng thâo lu ayŏng adơi ƀiădah tui hluê mơi Yuan pia phán đoán, bình luận anŏ tơlơi anai jing msĕ si drei ƀuh, hlâo kơ msĕ si mlan 9, phung ñu pia anŭn, Tổng thống Joe Biden trŭn nao ti čar Việt Nam hrơi 11, 12 anŭn. Hrơi 11. Snăn jing anŭn, ñu họp hành tơlơi họp bí mật ñu brơi arăng thâo ôh. Theo thông tin ñu pia anŭn quần chúng anŭn hlăm ƀơ̆ng bah ayŏng adơi drei lăp ƀơi Mi tơ anŭn ñu mâo tlâo mta. Mta sa, phung kơnuk kơna Amêrik Mi anŭn čang brơi ñu brơi ti ala čar Việt Nam anŭn, thứ nhất là tự do tôn giáo, thứ hai về nhân quyền, thứ ba về ñu pia công nhận về anăk Dega về dân tộc bản địa. Snăn hlăm anŭn Mi ƀuăn mơ̆ kơ ñu. Ñu čang rơkâo, ñu ƀuăn ôh ñu rơkâo kơ Mi anŭn čang brơi tih pher. Ñu pia F-16, laih anŭn khoa học hàng đầu ñu pia anŭn pơ Mi. Anŭn Mi hứa ñu là tháng 12 tơ ti thŭn tơnap anai. Snăn tơ anai mâo sa video čang brơi ih lăng, là video msĕ si phung Hoa Kỳ ñu hưn dah. Anŭn tơlơi video anai msĕ si ñu hứa ƀuăn anŭn brơi anai, msĕ si Trung Quốc ñu ƀuăn ñu phản đối tơlơi anai. Phản đối. Phản đối. Anŭn tơlơi anai ñu huĭ msĕ si anŭn sa rơdêm có thể ñu pia anŭn phung ban tôn giáo, phung nhân quyền trŭn nao xác minh lăng. Ti Việt Nam ñu mâo, ñu pia tự do nhân quyền, tự do tôn giáo mơ̆. Anŭn ñu hlâo ñu arăng trŭn nao ñu kă hlâo. Ñu kă msĕ si hlâo mơ̆ tih hrơi 11 mlan 6 ti hlâo tơ ƀiă tơ anŭn. Phung arăng trŭn nao anŭn, ngày mùng mấy anŭn ñu pia anŭn ñu găn hlâo yơh. Snăn mơ̆ ñu găn hlâo. Ñu huĭ. Anŭn ñu huĭ tơdah ñu Việt Nam vi phạm, Việt Nam mâo kơdŭn ôh, Việt Nam dŏ nanao tơlơi tơjuă anŭn chắc chắn anŭn Mi ñu mâo brơi ôh. Hợp tác ôh msĕ si anŭn ñu pia, mrô anai ñu pia anŭn hợp tác ñu pia chiến lược toàn diện. Snăn tơ ƀuh. Ok. Yua anŭn tui ta ƀuh ră anai pơ tui Trung Quốc hăng Việt Nam ta ƀuh anŭn ñu sa đảng hiư̆m pă lĕ ñu hil kơ Việt Nam tui ih ƀuh lĕ. Yua Việt Nam kiăng mă tơngan hăng Mi hă ñu hil hiư̆m ƀơi. Ih ƀuh anŭn, tơlơi ñu pia anŭn, dŏ ñu pia anŭn, đảo Cam Ranh anŭn. Tơ ƀuh anŭn lĕ anŏ anŭn tiền lệ anŭn chiến lược. Ñu huĭ anŭn Mi dŏ tơ anŭn msĕ si anŭn čĭ kiăm čang anŭn tấn công ñu. Tơ ƀuh thâo krăl ôh, tơlơi anŭn. Msĕ si tơ ƀuh, thŭn 2022 dih, hlâo kơ Nga blah Ukraina anŭn msĕ si anŭn tơ ƀuh ñu pia anŭn, tih pher không người lái, người lái anŭn. Nanao địa phận phung Nga anŭn. Ƀu djơ̆ lah, phung Ukraina anŭn, jing čih hră mơit čang mŭt, ñu pia anŭn hlăm ngă NATO anŭn. Snăn anŭn, huĭ anŭn Nga, huĭ Ukraina, huĭ Ukraina mŭt ƀơi NATO anŭn, Nga tấn công NATO. Snăn mơ̆ tơ ƀu thâo krăl ôh tơnap anai anŭn, sẵn sàng có thể ñu pia Trung Quốc sẵn sàng tấn công Việt Nam. Việt Nam. Ƀu djơ̆ ñu huĭ. Tơdah ñu brơi ñu ký kết ñu pia chiến lược toàn diện anŭn, msĕ si dŏ tơ anŭn anŏ tơ ƀing Cam Ranh anŭn sẵn sàng là ñu pia anŭn ñu sự đe dọa rất lớn nhất của Trung Quốc, Trung Quốc huĭ mơ̆n. Anŭn tơ ƀuh anŭn msĕ si tơ lăng video anai, mta video tơ lăng. Ok. Yua anŭn ƀơi đảo Cam Ranh ñu iâu bàn đạp kơ čar rơngiao jing. Anŭn ih lăng tơlơi video mơi brơi ih lăng ƀơi lŏn ƀơi. Trước thông tin Washington và Hà Nội đang đàm phán một thương vụ chuyển giao võ khí lớn, trong đó có máy bay chiến đấu F-16, Trung Quốc nói họ muốn các nước liên quan không gây ra chiến tranh lạnh và chạy đua võ trang khi hợp tác quốc phòng. Reuters hôm 24 tháng 9 trích dẫn các nguồn tin riêng về thỏa thuận chuyển giao vũ khí được xem là lớn nhất trong lịch sử Mỹ-Việt đang được đàm phán, cho biết gói võ khí có thể đạt được vào năm tới, bao gồm một thương vụ bán một phi đội máy bay chiến đấu F-16 của Mỹ cho Việt Nam giữa căng thẳng với Trung Quốc ở Biển Đông. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Uông Văn Bân hôm 25 tháng 9 không gọi đích danh Mỹ-Việt, nhưng nói rằng: "Chúng tôi hy vọng rằng khi thúc đẩy quan hệ song phương và tiến hành hợp tác quân sự, các nước liên quan sẽ tuân thủ các chuẩn mực cơ bản điều chỉnh quan hệ quốc tế, từ bỏ tâm lý bá quyền và chiến tranh lạnh, kiềm chế đối đầu và chạy đua võ trang." Hoàn Cầu Thời báo của nhà nước Trung Quốc hôm 24 tháng 9 cảnh Yua anŭn tơl kâo nhà báo Trung Quốc là hôm ngày mùng 4 tháng 9 vừa qua ấy. Kơ tơlơi mơdah ruă ruê anŭn hlâo kơ anŭn, tơlơi Việt Nam ñu ka nao pơ Mi kơ lĕ. Ñu kơnơ̆ng tơlơi ngă hră mơar đôč. Laih dơ̆ng Mi ka ƀu trŭn lăm mơ̆. Ƀơi anih lŏn čar Việt Nam anai yơh. Yua anŭn ta ƀuh yua hơget ñu kăn trơm ai pĭ păng tơlơi đaŏ kơmrĕnh anŭn lĕ. Tui ta ƀuh anai lĕ Việt Nam hăng Trung Quốc lĕ ñu hmâo tơlơi đom mơnơ̆ng laih. Sa, dua dơ̆ng kơ tơlơi đảng ta ñu mĭn đảng tăng đảng mơ̆ tơ ñu, ñu gum jrăng ñu anai yơh. Yua hơget lĕ hơnai ñu tranh giành. Việt Nam ñu kăn lui lăm mơ̆ đảng cộng sản ñu, Trung Quốc kăn lui lăm mơ̆. Bơ anai Mi anai čuă tơkai ƀơi anŭn yua hơget ñu rŭng. Yua anŭn ră anai lĕ ñu ƀu thâo mơ̆ kĕ mơneč ƀu tơpă ôh. Hơnai lĕ hiư̆m pă, kơnơ̆ng ñu ƀŏp kơ ană ƀôn sang ta kơ ƀuh anŭn kơ anai. Ñu mơ̆, pơ anăm săp ñu ĕn ƀơi. Tơlơi anai sĕ si Trung Quốc ñu anai ung ƀơi ƀăn anai ñu lĕ anŭn sĕ ngă, ñu brơi ñu tăng lên ñu pia anŭn tơlơi blah ngă ôh. Tơlơi huĭ, tơdah Mi dŏ tơ anŏ ñu pia anŭn đaŏ kơmrĕnh anai dih anŭn, ñu mơ̆ ƀăn đap, ñu sẵn sàng tấn công Trung Quốc, Trung Quốc huĭ mơ̆. Trung Quốc anŭn, mơdih anŭn ka lô kơ, yua ƀơi anŭn trŭn nao kơ Việt Nam anŭn, hrơi 10, hrơi 11, laih anŭn ñu lô kơ hrơi ñu pia anŭn mơ̆ng mùng 3 tháng 9 anŭn, sĕ si ñu brơi khan ling ñu nao, ñu pia dọn dẹp dŏ khách sạn anai dih. Ƀiădah ngày mùng 9 tháng 9, đưa hàng hóa Việt Nam mơ̆ng Đắk Lắk, Đắk Nông dih. Ngưng jih. Ƀu xuất vào Việt Trung Quốc ƀu mŭt ƀơi Trung Quốc ta. Kơ yua dah ñu pia anŭn một lời cảnh cáo anŭn. Jing ngày mùng 9, ngày mùng 9. Ngày mùng 9 tháng 9. Jing phrâo anai jing. Phrâo anai mơ̆ ñu ka trŭn nao, truh ngày 10, ngày 11 kơ, yua ƀơi anŭn nao. Snăn anai thông tin ti ƀuh lĕ anŏ dŏ F-16 ñu sẵn sàng bàn giao ti anŏ Việt Nam. Nếu mà Việt Nam ñu pia anŭn thỏa thuận djơ̆. Ñu pia anŭn ký kết djơ̆, anŏ thỏa thuận djơ̆, ñu pia anŭn trao đổi djơ̆ anŭn ñu brơi F-16. Ƀiădah tơlơi hứa F-16 ñu brơi ƀu brơi kơ thâo krăl ôh. Ñu hứa ti Ukraine anai, Ukraine anai, ñu brơi F-16 để ñu pia anŭn, ñu pia anŭn ngăn chặn tơ Nga anŭn. Ñu huĭ mơ̆. Anŭn tơlơi kơ thâo krăl tơlơi anai in hĭ dih hă. Ñu mơ̆ tơdah anŭn dih anŭn có thể anŭn tơ ƀu thâo krăl ôh. Về tương lai tơ anăp anai có thể Trung Quốc ñu sẵn sàng ñu tấn công Việt Nam. Tơdah lĕ biă mă, ñu jao biă mă kơ tơlơi anŭn Việt Nam ñu khŏm thực hiện kơ bộ luật anai yơh, bộ luật quốc tế chiến trường, chiến lược anai yơh. Laih tơdah Việt Nam ñu ƀu thực hiện ôh, laih tơlơi tơpă kăn hmâo. Laih Việt Nam thực hiện tăm tơlơi anŭn lĕ Trung Quốc lập tức ñu tấn công laih. Ta ƀuh anai yơh. Ƀuh yơh, anai kơ ƀuh anai theo anai kơ ƀuh anai msĕ si anai, msĕ si ông Bân Bân anai ñu, msĕ si nhà bộ ngoại giao của Trung Quốc ñu phản đối. Ñu phản đối ñu lĕ sĭt lĕ ñu răn đe ñu lĕ anai dih anai. Ñu huĭ anŭn tức là Mi dŏ tơ anŏ đaŏ ñu pia kơmrĕnh anŭn. Anŭn jĕ anŏ tơlơi ñu sẵn sàng ñu blah Trung Quốc. Anai hĭn Mi anŭn ñu pia anŭn tự do hàng hải, quốc tế anŭn. Ñu sĕ si mơ̆ Mi mơ̆ can thiệp sĕ si ñu xây dựng đảo, đảo ñu pia Trường Sa Hoàng Sa. Đúng không? Đảo Phú Lâm, đảo Phú Quốc. Anŭn mơ̆, đảo. Anŭn tơ ƀuh anŭn pia mơ̆ng Mi yơh. Anŭn ñu ƀuh anŭn Mi anai, anai anŭn sĕ si Việt Nam ñu đe ñu čang xu hướng anŭn ƀơi Mi yơh. Tơ anŭn ƀơi Mi anŭn Trung Quốc mơ̆ mơ̆ lui ñu mơ̆. Yơh lah. Snăn tơ ƀuh. Tơlơi anai anŭn ñu một phần nữa đó về chính trị. Về phần thứ hai nữa là msĕ si anai hĭn msĕ si giấy mời anŭn ƀôn sang ñu nao anŭn. Yua dah lô ñu nao ký kết anŭn msĕ si ră pia anŭn ñu pia anŭn tự do tôn giáo và tự do ñu pia anŭn nhân quyền, nhân quyền. Anŭn ñu huĭ anŭn những người bản địa dŏ tlâo kơ tlâo. Msĕ si anăp anai msĕ si ñu pia anŭn čang brơi thâo tự do tôn giáo, ƀing ban tôn giáo quốc tế trŭn. Ñu pia thâo về ñu pia tự do nhân quyền, phải một quốc tế ƀing ñu pia giám sát về nhân quyền. Yơh lah. Anŭn, snăn. Snăn ñu čang ñu huĭ anŭn, ñu huĭ arăng trŭn rai anŭn mŭk ña anŭn, bloh anŭn, ñu phải nhân tang lô. Ƀơ̆ng kơnuk kơna ñu kiăng či. Snăn dŏng tê. Mơ̆ thâo anŭn brơi lăng video anai sĕ đánh giá video anai sĕ lăm tình hình anai hĭn. Yua anŭn ta ƀuh tui hă anai lĕ Việt Nam ta lăng, ñu iâu, ñu tơkai ñu juă ƀơi jơlan ñu iâu pluh, wŭk thăm ñu iâu. Sa, ñu či lĕ trŭn, dua lĕ ñu či kơjăp. Lĕ trŭn ƀơi lĕ trŭn kơ ñu lĕ mơ̆ tơ ñu ƀu thành công ôh kơ ñu ký kết hăng tơlơi čar Mi anai. Dua, dơ̆ng lĕ kơ tơlơi ñu hăng Trung Quốc hlâo dơ̆ng hmâo tơlơi rŭng yơh. Ih ƀuh tui ih lĕ hàng hóa hă anai lĕ mơ̆ng Trung Quốc ngăn chặn ñu, ñu hơdip Trung Quốc. Kơ tơlơi mơnơ̆ng mơnuă yơh. Tơdah ñu păn kơ Mi lĕ Mi có thể hủy mơ̆ng kơ tơm, tơpih tơm kơnăm ñu sĭ čar Mi sel đôč. Samơ̆ tơlơi ta ƀuh tơlơi kinh tế hàng hóa anai lĕ ñu iâu chiến lược anai chính trị về ñu iâu kinh tế ñu phải đi đôi. Tơdah kinh tế ñu tụt xuống lĕ, lĕ chính trị ñu đi cao lĕ, lĕ ñu ƀu dưi sa mơta lĕ kơ ung jong lĕ. Yua anŭn Việt Nam ñu rŭng ai ră anai. Ih thâo hă anai ñu mă pran jua ană ƀôn sang yơh. Ép buộc ană ƀôn sang phải theo tôn giáo. Một tôn giáo, một đảng. Đôč ƀu hmâo tôn giáo pơ dih, ƀu theo phe anai phe dih, kiăng phe tơ ñu pô đôč yơh. Yua anŭn hrơi tơm brơi kơ mơi hmâo mă djăp kwar. Mơdah ruă ruê, ih ƀuh laih tơ video kơ mơi mơdah hrơi tơm brơi, truh hrơi anai mơsĕ mơ̆ kơ tơlơi ruă ruê. Ñu pơƀut pih păng ană ƀôn sang, hlơi ƀu mŭt tơma ñu, ñu pơkĭ brơi. Mŭt yơh. Leh hlơi ƀu hmâo rơdêh ñu pơkiăng nao, nao jơnum. Ñu ngă ră anai. Tui gah plơi Rơbai, plơi Kơsing, plơi Črung anai. Jing sĕ anŭn, anŭn, djơ̆ lĕ, djơ̆ tui si Joe Biden trŭn nao hrơi 11, 11 anŭn. Ñu ký kết ñu một lòng ta, ta sa ñu ƀu tự do tôn giáo, čang Việt Nam hoàn toàn tự do tôn giáo. Djơ̆ leh. Ƀiădah anŭn sĕ si drơi ƀuh mlan dih, mlan dih anŭn sĕ si Võ Văn Thưởng. Dua phu nhân ñu nao tơ anŏ ñu pia anŭn ih leh anŭn ao anŭn. Ñu tôm dŏ ñu pia anŭn Đức Giáo Hoàng Francisco anŭn čang brơi mơdơ̆ng ñu pia anŭn tòa thánh tơ anŏ Hà Nội. Hà Nội, djơ̆. Anŭn. Anŭn ñu pia anŭn brơi anŭn thứ nhất là tự do toàn diện. Thứ hai là tự do ñu pia anŭn nhân quyền. Quyền thì nhân anŭn thậm chí ta giải thích lĕ ôh, ayŏng adơi lĕ thâo lu leh. Thâo leh. Snăn tơdah anŭn ƀôn sang drơi anŭn tố giác ñu mơ̆n. Ƀôn sang drơi anŭn ñu pia anŭn vượt biên, anŭn hă anŭn. Mơdah một số vấn đề ñu tơlơi rŭng răng mơ̆n anŭn. Snăn ñu huĭ anŭn ñu ngăn chặn ñu jơp răng brơi lô ră ñu pia ñu pia djơ̆ či hơdră ñu tơlơi ñu ký anŭn, ñu pia tự do anŭn brơi. Djơ̆ tự do, djơ̆ leh anŭn kah Mi sẵn sàng brơi djơ̆ F-16 kơ ñu. Djơ̆ leh. Tơlơi anŭn brơi ƀu brơi anŭn ƀu thâo ôh. Tơdah ñu ngă djơ̆ kah arăng brơi. Djơ̆ yơh. Kah ih kâo mơsĕ mơ̆n. Anŭn yơh. Yua anŭn mơ̆n wa, mông anai brơi ih sem lăng tơlơi video ƀơi lŏn anai, đài VOA. VOA. Tơlơi ruă ruê anai. Cáo việc Mỹ cấp máy bay F-16 cho Việt Nam sẽ khuấy động những rắc rối, phá hoại hòa bình, ổn định ở khu vực. Nhưng dẫn lời một chuyên gia quân sự ở Bắc Kinh cho rằng Việt Nam sẽ không dễ dàng chấp nhận điều đó. Mỹ nói mối quan hệ bền chặt hơn với Hà Nội không nhằm mục đích khơi mào chiến tranh lạnh với Bắc Kinh, mà là một phần nỗ lực rộng lớn hơn của Washington nhằm mang lại sự ổn định toàn cầu thông qua các mối quan hệ của Hoa Kỳ trên khắp châu Á. Phạm Minh Chính dua ñu, Võ Văn Thưởng. Ok. Yua anŭn mơ̆n wa, mông anai jih kơ tơlơi ruă ruê tui ayŏng adơi kơmơi ƀing ih sem lăng kơ tơlơi điểm nóng kơ Đảng Cộng sản Việt Nam mông anai pơanăp. Bơni abih bang.